Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklon ni Sunshine ti panagayat ni Brando, nga uray nabiit da pay laeng anagam mo, nasakit mat tinakam ni Oliver, itinaytaan na pasamak. Ngam awan, tinaaramidan na. Kanayon mat ti panangawis ni Brando ka ni Sunshine, nga agdate. Kalpasan ti sumagmamano alawas, naamuan ni Sunshine ang masikog daytoy. Banag, asaan akayat at akdran ni Brando. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas anapaulwan. Angaw ni Gasat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Brando, masikugak. Anya? Ito tanamuam. Pangaasim ko matasaan kang agbalbaliw. Akas iti kanayon mo nga ikarikanyak. Ngam, sanak pa anak kasagana. Agad adal tapay lang. Kan adupay dagiti arapaap ko iti biyag. Ngam saan akaraman ti panagbalin ko nga ama. Hawanan kay tibain. Kunak no napudno ka kanyak. Ngam saan mo't gayam. Pasensya kan, Sunshine. Kan may isa. Diyak mo't masigurado no siyak talaga ti ama ti sikog mo. Anya nga ti amok no ni gayam Oliver nga insan ko. Anya, kalpasan ti amin. Kastoy ti ibagam kanyak. Pasensya kan kunak manen. Ngam sa anak pa anak kasagana. Diyak amo no niya ti aramida kita insan. Ay, anya nga mintinararamid mo, insan. Impagarup kumitlakit din no nasaya at atao day di Brando. Ngam saan matgayam? Kunak no napudno ti panagayat na kanyak. Ngam saan mo't gayam. Kat, anya nga rod ti planom ita. Agsardang akpay lang agadal. Agawid ako ni Jibalay. Unay kan, insan. Imbes ang makatulong ka kumakada kami kini auntie. Ngam saan mat? Tasikakit din ti pagparikutan da ita. Wen nga rod. Ngam sa nabali. Bumawi akto kadakwada, insan. Anya? Kasta ti imbagam ka ni Sunshine, insan? Wen insan. Diyak pa ngamin nakasagana iti anyaman nga obligasyon. Nang runa, no obligasyon ti may isa nga ama. Anya? Ngam sa nabali. Suportarak to ti ipas ngay na. Ngam jak may kari, ama ipay ko amin nakasapulan na. Tawan pa'y mo trabaho. Narigat met, no dawatak amin kadananang kantatang. Unay kan, insan. Saan ka pa'y gaya man nakasagana? Ngam, kasjay ti inaramid mo? Ha? Insan, kaasimot ni Sunshine iti kastang inaramid mo. Awan maaramidak insan. Talaga asa anak pa'y anak kasagana. Jack amo no anya ita ti ibagakken ka, friend. Agawid kay di lugar yu inton Sabado. Imbes a diploma ti yawid mo, ay ngam saan mat? Anya nga rod, friend. Nagpidutak. Ngam, ikarigatak ti bumangon manan. Wan anya nga rod? Nagsakit kanyak ti inaramid da di Abranto. Ngam amok. Pagbabaw yan ng tumatlaang ti inaramid na kanyak. Wan saan asika tinapukawan? No dikat iso. Narigat man ti sitwasyon mo ita. Ngam amok. Kabaalam da ita, Sunshine. Ha? Apay nga may kadito'y dagos ko, Manong Oliver. Nadamag ko ngamin, nga agawid kan iti lugar yun ton Sabado. Isong ay mayak. Ha? Kumusta kan? Kastoy. Malidliday. Gapo iti inaramid day di akasinsin mo. Awanan bain. Anya nga ron ngay. At daditan. Tinapatag. Saan ang maipada ti panunot mo iti panunot na maipapan iti agbalin ng anak yo? Ha? Pasensyakan iti kasinsin ko, ha? Talaga nga minakas jay ti ugali na. Kaslabado, ti kayarigan dagiti babae. No naumaan na, sukatan na.
Sana bale. Makarman tumat lang iti kasto nga inaramid na kanyak. Kinapuno na. Saan kumot akanunungan ti inaramid na? Nga uri agkasinsin kami. Bagbaga akmat. Ngam, talaga akas jeti ugali na. Ngam ala uray kas jeti inaramid ti kasinsin ko kan ka. Maamiris nan tumatlaang ti bidot na. Kahit agan-anad ka kumaakanayon, sunshine. Anya ngay nga road kat addaditan, anak ko. Ay kat sangwamon Uwan, Nanang. Panagkunak kat kabaalamot ti agtrabaho. Agtrabaho ka. Anusam. Uwan, Nanang. Talagang agsapulak iti panggadak. Anos laeng anak ko. Awan mo't sa bali anam na maunta. No saan adatamot laeng. Agtinulong ta nga agurnong para iti panagpas ngay munto. Agyaman akunay, Nanang. Gaputa inaklundaklat ta, nga uray kasto iti inaramid ko. Ala, di mon panunutan day ta anak ko. Pasensya kan, no kastaunay apungtot ko, idinaamwak amasikog ka. Normal lang day jay iti may nga inaakas kanyak. Maawatan kayo, Nanang. Iso nga ita, ti panagpas ngay mo, ti panunutan ta. Ni, insan. Rabin, ngam imay ka dito'y dagos ko. Naggapuam. Nagsinara kami ngamin kini Rosie ijay taon. Anya? Waninsan. Ay na. Ad-damat na napimintas ni Rosie. Si kakit di mat insan. Imbis at ipanagpas ngay ni Sunshine ti panunutam. Saan mat? Ay, nikit din Rosie. Saan ko nga iayatan ni Sunshine? Pampalipas oras ko lang dayjay. Saan ko mat nga inayat itinapod no? Anya? Iso apang asim. Di mon ipalagip kanyak dayjay a babae. Anya? Adamanan sa bali a babae, itibiyag ti kasinsin mo, Oliver? Sigud akayan ayat na dayjay. Nagsinublian dalaang. Ay, na yun ti kinababairo dayjay a Brando. Naimbag man, ta saan kayo anak pada iti ugali? Ha? Si kakit di mat. Sa anak ababaero niya? Nasaya at no kasta. Nusyakla kumatiim muna ang nagaram kan ni Sunshine. Ay, kan nusyakla kumati inaklon na. Saan kumakas di tinapasama kan kwa na? Ay, win nga rod Ngamsan na bale. Anya ngay nga rod. Nangaw tigasat. Dumtang tulat tamat ati para kanyak. Sa bagay. Iso nga inton mga sawa ka. Saan mo tong ar-aramidon ti kas, iti inar-arami ti kasinsin mo. Kaasilaong ti babae. Nalawag ka di, Oliver? Ay na anak ko, di ka kumaunay agbambanog. Madlaw ko kat kanayon mo't ti panag-overtime mo. Nanang, Sana bale, tadwata mo't nga agtrab-trabaho. Iso ano oras ko man ti panagawid, agawid kan kaya't ko lang amin nga ibukbuk ti panawon ko iti trabaho, Nanang. Iti kasto nga aramidak. Mailiw-liwag ko tinapasama kanyak. Ang kaasyam ko maamot tabagim Ken saan anasaya at ti paayday ta, iti imot mo amaladaga. Nanang, Ay, di mong pampanunutan ni Brando. Ay, di nakaay-ayatan dayjay. ha? No napudnukan ka, idi pa'y lako managawid ka kat sinurot na ka. Angam saan, aging gaita, awan ti Brando ang nagparparang. Nanang, Iso alipa tumunday jay alalaki. Amok, kabailam apadakkelan ti anak mo. Oh, si kamad kayang, Brando. Ha?
Kaslad da urayo ma. Wen. Urayak ni Rosie akaayan ayat ko. Anya? Kaayan-ayat mo, kunam? Wen? Naimbag man ta maaramid mo ti kasna. Ragrag sakam ti bagim iti sabali a babae. Ngam di mo pinanunot ti kasinsin ko. Ha? Adda ka dito'y anagmayat ti biyag mo. Ngam ti kasinsin ko, agtrab-trabaho para iti panagpas ngay na. Anya kamutan a klase ti ama. Awan ser-serbem. Nasaya at na nakaawid ka mo't balasang ko. Wananti, awan ngamin allowance ko, iso ang nagawidak. Kasta ka de. Kat, kaano man nanti pa nagsublim ijay syudad? Inton Lunes, anti. Ay katuan Ay umay kanto ijay balay tasarong karamot ti kasinsin mo. Wananti, talaga nga umayak. Day tangamintiin message ko kankwana, idisakbay nga agawidak. Ay, kasta. Sige, umay kanto nga rod kaanakan. Adda kami latta ijay balay inton bigat. Anya ti kuna? Adda manan sa bali akaayan-ayat ni Brando? Wan insan, Rosie ka no tinagan na. Anya? Day tamad ti kuna na kanyak, idi na minsan anasambat ko. Ti awanan bain? Ala, bay amon insan. Di mon panunutan no anya pay ter aramidan na itibiyag na. Saan nga iso ti lalaki ang maikari iti panagayat mo? Addan tulat na. Nagsakit lang kami na panunutan. Inayayat ko itinapudno. Ngamlin ko naklaang. Nasaysaya atin day jay. Tanakitam adagos ti pudno nga ugali na. Sa bagay mo't ket di Iso abay amon insan. Lipatam kit din. Insan, agawid akman na ni Jay lugar tayo inton umay alawas. Kasta? Saan ka kadimat nga agawid? Saanan? Awan matla ti aramidan kay Jay. Sa bagay. Kat, kaano ka nga ngagsubli? Dual daw ko lang ijay, insan. At ang amin klase tayo inton Lunes. Isong agsubliak matla dagos. Kasta ka di. Ang gaya minsan. Apay nga taakas to'y tiriknak. Apay, insan. Diyak makaid na. Manon alawas sa kastuyak. Sa anak pa yan na makaturturog itirabi. Ay sos, insan. Amangan kid dimat, no adda parikot mo. Awan mat. Awan mat parikot mi kini Rosie. Kan awan mat parikot iti balay. Apay nga ron nga akasta ka. Ayon gaya minsan. Itaabulan ti panagpas ngay ni Sunshine. Saan ka di? Ha? Ay, nalipatan pa yan. Uwan nga agpaiswan niya. Insan, uray italaang. Sarong karam kumamat ni Sunshine. Amangan no dahi tati makagapo. Asaan ka ang makaturturog? Hello, asino dahi toy? Hello? Manong Oliver? Siyak day toy. Ni Sunshine? Pasensya ka na. Si Kagayam. Barong amin ang number ti inaramat mo. Uwan, nagsukatak ngamin. Kumusta ka magtan? Ayos latta. Kastoy. Tuloy latta ti panagadal. Uray narigat. Kabaalam day ta. Wan gayam. Imawagak. Taibagak kumakan ka pakibagami ti kasinsin mo. Nga da kita dito ospital. Ha? Ano kayat na ti umay sumarungkar. Kasta? O sige. Awagak ti kasinsin ko. Ibagakan ko na. Agyaman ako unay. Diyak namin makontak ti cellphone na. Kan uray ti messenger na. Di ka madanagan. Siyak ti makam mo. Sarungkaran nga ta ni Brando ni Sunshine. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay witalawas anapaulwan. Angaw ni Gasat.
Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, sakbay ti panagawid ni Sunshine ijay ili. Sinarungkaran ni Oliver daytoy. Nagkidaw ni Oliver iti pamakawan, gapu iti naramid ti kasinsin na. Kat imbaga na maten, akanayon kumangagan an na daytoy. Nakisinnublian mat ni Brando, iti sigod akaayan-ayat na. Iti kada ni Sunshine iti ospital, tagpas ngayon daytoy. Inawagan na ni Oliver, tapno ipakaamuna kan ni Brando, ti kaadda na iti ospital. Ita papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itahalawas anapaulwan. Angaw ni Gasat. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ne, Sunshine, si kamat gayam, pasensyakan Barumot ngamin to'y number ng inusar mo. Juan, nagsukatak ngamin. Kat, kumusta ka matan? Ayos laeng, kastoy lata. Tuloy lata ti panagadal, uray narigat. Kabaalam day ta. Wan gayam, imawagak ta ibagak la kumakan ka, apak ibagam iti kasinsin mo, nga da kita diti ospital. Ha? Amano kayat na ti umay. Kasta? O sige, tawagak ti kasinsin ko. Ibagakan ko na. Agyaman nak ha. Diyak namin makontak ti cellphone na, kan oray ti messenger na. Di ka madanagan. Siyak ti makam mo. Agyaman nak manan, Oliver. Sige, Sunshine. Taibagak iti kasinsin ko. Oh, sigamad nga minsan. Rabin, ngam imay kapailangan dito'y balay. Uninsan, adda na patag na ibagakan ka. Anya day ta? Imawag kanyak ni Sunshine. Di nakakano ngamin makontak. Imblock ko ngamin. Apay ka di? Adda kano ita iji ospital. Anya? Uninsan. Apay, nalipatam ka di. Nga ita ti expected abulan kan pet sa ti panaganak na. Sikakit di matinsan. Saan mo't adag ita ti pampanunutak kat? Kan may isa, saan kon nga ay ayatan ni Sunshine? Tapno laglagi pakpailaang data. Anya? Awan gayam, amang ano nawaya ka ita. Tapay, insan. Tangdanan ka. Mapan kay jay ili da itamot lang. Itulod mo ti kwarta nga aramaten na iti panagpas ngay na. Kan adadag iti ginatgatang ko idi pay lang nga usar ti ubing. Anya? Diyak ngamin masango da kita pambanag. Adda na patag apag nami kini Rosie ita. Di ka madanagan. Saan mo't alibre ti aldaw mo? Tangdanan ka. Kunak man no inawagam ni Oliver, insan. Wan insan, idi kalman pay laeng. Ngam aging gaita, awan pay laeng ni Brando, no da plano na nga umay. Awan at talaga day di alalaki. Kasla saan nga excited ang makakita iti anak yo. Wan nga rod. Ngam anya ngay, nagrigat mo't no ipilit ko nga ayatan na kami ti anak ko. No awan mo't at talaga ti panagayat na kanya. Umayla day jay tamakita na. Pagsasawa ka talaga. Awanan bain alalaki? Awan pa'y panangisakit na kada kayo nga aginana? Ala, huston insan. Tinapatag kanya, kat naipas ngay kon ti anak ko. At dalatakan ko na no umay sumarungkar. Di agyaman nak. Ngam no awan, anya ngay nga rod. Day tatijak kayat kan maminsan, insan. Nakasingsingpet ka ngamin unay. Ha? Sursuruam met ati agungat no maminsan, iti kasta saan da nga abuswan ti kinasingpet mo. Ay na, nagwapo mo tanda ito'y aka-anakak. Iso na laeng, tasan ngay may ti amana. Ayos lang kanya, awan parikot. Tinapatagkat amuna nagpasngaya kon.
Sa bagay, Awon gayam. Etoy. Kwarta. Ipapaitid ni Brando. Imbag lang ausar niyo dito ospital. Kan para mo tan iti vitamins yo. Agyaman ako, unay, ha? Awan ang yaman na. Awon gayam. Kaano kayo ngay arumwar dito ospital? Kwa, inton bigat. Kasta ka di. Awan pa ka kumikumak ita. Gaputawan pa yung klase me. Kaduan kayo pa dito ospital. Imbag lang adda ka sinublat ni Melissa. Ngagbantay kan ka. Okay lang, kadikan ka? Wen, okay lang. Awan parikot. Katsapay la kuma. Tadi na paritan. Ay na, agyaman ak unay, Barok. Agyaman ak iti panang tulong mo kada sunshine. Manipod iti ospital, aging ga anak kaawid na dito'y balay. Awan anyaman na, nana. Wen gayam, sa dino ti ayan ti kasinsin mo ita. Ken apay adi man lasim marungkar. Uray kumustaan nalakuma ti ubeng. Kwa, nana. Makumikom lang amin. Isu asya akong timay. Kasta ka de. Pasensya kayo na, nana. Sana bale? Umay tumot lang ang dayjay. Ngam, saan pa'y siguro nga ita? Ngam, masigurado. Umay to. Agyaman ako, unay, iti oras mo kada kami nga agina, Manong Oliver. Awan ang yaman na, sunshine. Isu na laeng. Tanas kan nga agsubliak ita ijay syudad. O sige, No adda ka sa pulam. Umawag ka lang kanyak. Sana bale? Available lak para kada kayo iti anak mo. mababain akon kan ka. Sige, kat agyaman akmanen, Manong Oliver. Nayen day nga insan mo. Huwag nga ron angkal. Jakman amo kan kuana. No apay akas jay ti aramiden na. Siya konti mangibagbaga. Agbabawin to day jay iti udi na. Angkal, Di na pailay pa may sa ti oras na kadagiti aginana. Ay, maaramid na pailang mati agbabae iti awanan bain. angkal. Maranaak kumaday di abrandaw tabagaak. Talaga akurang ti pamagbaga dagiti naganak na kenkwana. Imalalaunay iti inana asan nga agpampanunaw. Anya? Anya ti kunam insan? Masigugmutan ni Rosie? Wen insan, kinapudno na. 2 bulanan ti sikog na. Anya? Ay, unay kan insan. Kasano daytan? Parikot ko nga rod. Ibagbaga dagiti kakabsat na, ngagkalaysa kamin iti kabiitan na panawen. Kasano ti panagadal mo? No choice, insan. Sumardengak pa lang. Naskan ngagtrabaho ak. Gapot maluglugi nga minan ti negosyo ni nanang. Isu abasitan ti kwartangit itadda kanyak. Anya? Mariribo ka na kati sitwasyon ko ita, insan. Kabaalam dayta insan. Inaramid mo. Isuarumbang nga amumat ti aramidam. Oliver, agi na nakamot Kasla itay pa, agbumpunag ka itinatong. Ay na. Ayos laeng. Si kagid dimat. Nakaskas tao man. Agtrab-trabaho ka iti Saturdays kan Sundays? Kan naku na diyan ni Sunshine, yung umay ka pa iti malam dito no iti weekdays. Anya? Imbaga na daytakan ka? Katuan, amumot ang diyan ni Sunshine. Maritis matlaan. Ha? Anya? Adan sakit di kaayan-ayat mo Nakaskas daaw nga ti kinagagat mo ita. Ha? Si kakid dimat. Mabalin la tamat nga gagat. Nga uray awan kayan ayat. Sana ya? Tapno makaurnong iti kwarta. Sa bagay matkiti Ngam no addaman kaayan-ayat mo. Maragsa ka na para kan ka. Anya? Agkalay sanda brando kan ti kaayan ayat na insan? Wan ka no, insan.
Ti awanan bain a babaero. Talaga nga into lang nan ti kinababaero na. Kunamatla no gwapo na amin ang gwapo. Ha? Ay nainsan, saan ka kumaamasak-sakitan gapuken ko na? Lipatam kitin. Insan? Awan serbi ti lalaki akasken ko na. Amok akabaalam apadakkelan day ta anak mo asikalaang. Saan ka di? Wan insan. Anya kalakit din na ya. Strong day ti kasinsin mo. Kunkunak matlangkit di. Amok matket nga agusto kan ka di kasinsin na. Ha? At sino tidak nakamatam? Asino kumapay ngay? Ni Oliver. Anya? Ay sus, di kan aging didi. Asaan mo amadlaw? Ngamin, obvious insan. Ay na, anak ko. Di mon pampanunutan day dya lalaki. Nanang? Awan apulos tinasayat nga impay nakada kayo nga gina. No saan asakit tinakam. Iso adi ka kumamasaksaktan ita an amwam nga agkalaysadan iti kaayan-ayat na. Nanang, sa anak ang masaksaktan. Kinapudno na. Maragsakan para kan kuana. Ha? Maragsakan gaputan na sarakan na mutlaangan ti babae akap-kap na kan na. Ti babae ana ikarikan kuana. Awan ti rumbang apakapasakitak nanang. No idi kat masaksakitanak. Idi laang dayjay. Nasaya at no kasta, anak ko. Patsyak, dumdan tumatla ang tinapudno nga ayat para kanya. Husto ka, anak ko. Ay, naangaw at talaga tigasat. Numaminsan, sumangbay ti ayat iti saan a husto a panawan. Kan iti saan a husto a tao. Ang mangnamnama ak anak ko, nga addan to napudno nga ayat adumtengken ka. Nupay naangaw tigasa. Hello, ading ko. Hello, Manong. Imawagak, tadamagag ko man, agawid ka ita dito'y probinsya. Ha? Adda ko maipagatang ko kan ka. Kasta ka di ading ko. Ang pasensya kan Diyak pa'y makaawid ita. Adda na patag-apapanak. Ha? Di ka madanagan. Into no may alawas, ti panagawid ko dita. Kasta ka di? O sige, Manong, agan-anad ka nga rod. Agyaman na, ading ko. Agan-anad kayo dita kan ni Uncle. Okay kami lang iti anak ko Manong Oliver. Awan parikot kada kami. Ngam, agyamanak manan iti oras mo nga imay. Tapno sarungkaran na kami. Awan anyaman na. Kunak manan kan ka. Basit laaba nagdayta para kanyak. Diyak amo no kasano ak makasubad iti kinaimbag mo kada kami nga agina. Diyak pulos ekspektaran ang maaramid mo kada kami ti kastoy. Iti laksid ti naramid ti kasinsin mo. Di mon panunutan day jay. Kan may sa... Saan ko nga raramidin day toy? Tapno ekspektara ka subadam to. Agyaman ak unay Manong Oliver. Nakaanos ka unay kada kami nga agina. Oh, Sunshine. Apay ang nakaisom kalatan ang nakakita kada kami kan ni baby. Makaisa maklaang. Gaputadyak namnamaan, nga tikas kan kaabaro, kat amo na ti agawir iti ubing. Ha? Sika talaga. Tilay bagbagam. Nagsarming kaming tupay ka ni baby. Nakitak ti bagi ka. Kat bagay ko ti agbalin nga ama. No bilang laan. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Anghaw ni Gasat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kinitimat direksyon
ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapaulwan, angaw ni Gasat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Amom Sunshine, amin alalaki, kabalan dati agbalin nga ama. Ngamdang iti daduma nga ama, irresponsable. Ha? Isu ano bilang tagdato nakan ka. Sapay la kuma, tadi nakpaayan. Anya? Ay ayatan ka unay-unay. Jack iliba ka, nga di pa'y laeng. Nagayatak kan. Isu na laeng. Taino na anak ti kasinsin ko ang nagdaton kan ka. Kat isumot ng tinaklon mo. Oliver? Nangawa talaga ni Gasat. Datatiin mo na ang nagamam mo. Ngam ti kasinsin ko matinaklon mo. Ngam awanan day dyan kanyak. Tinapatag. Kat nuaklonan nak. Sapay la kumata di nakpaayan, Sunshine. Kinapudno na. Jakmat ilibak. Nga idi pa'y lang kat nakarik na akon iti ayat kan ka. Isu na laeng. Tadi kamat na uray ang nagdaton kanyak. Pasensya ako man iti dayjay nga inaramid ko. Sunshine. Mabainak ita mga klon iti ayat mo. Gaputa sa anak kon akasi ti sigod. Addan anak ko. Saan alapod na ita para kanyak? Tapno ayaten. Kan ipatag kayo nga agina. Iti kaano man. Saan ang nagbalin aparikot kanyak da ita? Sunshine. Ay na, maragsak anak para kan ka anak ko. Nasaya at matinaklon mo ni Oliver. Nanang, Awan ti makunakkan ko ana. Gaputa makitak mat anasingpait. Ay, sapay la ko mga rod. Tasaan akas iti kasinsin na. saan na mapasamak day tananang? Ngamin, sipod pay. Amok nagduma day ti ugali. Iso na laang tani Brando ti imo na nagdaton kanyak. Ha? Awanan day jay nanang. Napalabasan day jay. Tinapatag ita kanyak, kat tilaangan anak mi. Ay na, ang haba naman ng hair ng pinsan ko. Sika talaga insan, tila ibagbagam. Ay na, kiniligak insan. Napanunod ko lang nga niya. Naangaw at talaga ni Gasat. Ha? Apay anak ko namday ta insan. Una, gaputaag kasinsin da Brando kan Oliver. Ni Oliver ti imunaan am amom. Ngamno apay ngamin aday di a Brando a babaero ti inaklon mo. Kas itin ako namon, naangaw at talaga ni Gasat. Ngam, worth it mat ti panagangaw na. Gaputa kalpasan ti ado asaam iti napalabas. Adda ni Oliver anang ipaay itiragsak kada kami nga agina. Wow, kinikilig ako. Sikat talaga. Ala, umay kakit din niya kusina. Adain sa ganak a merienda para kadata. Saan aday tak kilig, ti bagbagam dita. Ay na, maragsakan para kata kayo, Oliver. Agayan ayat kayo gayaman, iti gayam ko. Wen, Beverly. Jack ni namnama day ta mapasama. Ha? Naangaw mat ni Gasat anya. Di pay lang amin sika tinagbalin nga ama di anak na. Saan aday di abrando nga ari ti amin a babaero? Hay, una yan? Sika talaga.
Kat uray man saan asyak ti amana. Aramidak ti pagrabangak, kas amana. Uy, dagitaman. Malas man ni Sunshine iti damo nga ayat na. Swerte matitakan ka, Oliver. Apag iso, o madani matan ti panagturpos mo. O, di agkalay sa kayon to, matan. Ay na, manulangan na bulan ti urayan ka na kan, aggraduar kan. Uwan nga rod, Uncle. Makaisamak amang pampanunot, itirigat ko iti kalabas. Masuportarak lang ti panagadal ko. Kasta talaga kaanakan. Anyaman dagitirigat ang napasaram iti kalabas. Awan dagi jayan, gaputa makita mo ti bunga na ita. Uwan, Uncle. Bulan lang ang ti urayan, makaturpos kan. Kalpasan na, pulis kan tumetain. Sapay la ko mga rod, Uncle. No inangaw naktigasat, maipapan kan ayat. Sapay la ko ma. Tadinak angawon iti kinapulis ko. Sana mapasamak dayta kaanakan. Mamatiak akabalam nga ipasa ti rumbeng nga ipasam. Awan imposible iti kasken ka, Oliver. Congratulations, manong ko. Proudak unay para kan ka. Agyaman na kading ko. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko iti daytoy a panagbaligi ka. Congratulations, Oliver. You made it. Sunshine? Oh, apay mas dao ka. Ato'y ti regalo para kan ka. Agyaman ako unay, ah. Kunaklakit din, no saan ka ama ka umay. Sana mabalin sa anak nga umay. Si Kakit Dimat. Importante daytoy nga aldaw para kan ka. Iso ang nagpasyudada. Agyaman atay may ka, Sunshine. Awan ang yaman na. Congrats manan, ha? Oh, si kamat gamti masabat ko insan. Ngun insan, Dandani di ka na ilasin. Gaputa manumatan atawan asanta nagkitkita. si kakit di mat insan. Siyaklat tamot ani Oliver akasinsin mo. Kumusta ka nga insan? Naimbag ka pa ita, Sir Pulis kan. Ha? Ayos la tamot insan. Mabalin mo la tamot nga ituloy ti panagadal mo insan. Nulakid di ta interesado ka. Saanin insan? Awanan ti panahon ko nga agadal. Pamilyado akon. Awan gayam, kumusta kayo matan ka ni Sunshine? Damag ko a plano yun ti akalaysa. Uninsan, kinapudno na. Plano mi, kalpasan ti 2 bulan. Itigas ta, makapag-graduar pa'y. Kaya tagalay sa kami matan. Insan, agyaman ako na ya. Agyaman tanasingpat ka talaga. Sika talaga ti kagasat ni Sunshine. Saan kat asya? Maragsakan ak unay para kan ka, friend. Ha? Manulangan alawas, agturpos ka matan. Wan nga rod. Kasla kaano laang idadaak iti probinsya nga agaw-awir iti anak ko. Kasta talaga. Awan imposible iti tao nga adarapap na iti biyag. Akaskan ka. Pudno day ta anak ko nam. Kan gapumat lang iti tulong ni Oliver. No sanak at tinulungan, tapno ituloy ko ti panagadal ko. Sa anak ko mamat ang makagraduar itaatawan. Swerte ka talaga kankwana. Ngamin, awan makunak ka ni Oliver. Congratulations, Sunshine. Congrats, Manang Shine. Ay na, agyaman ako unay kada kayo. Adto ti regalo mi para kan ka, Manang. Ha? Ay na, thank you manan ha. Awan anyaman na, Manang. Nakaragragsak kami unay para kan ka. We're so proud of you. Gusto ti kabsat ko. Proud kami para kan ka. Manmano ti inaakas kan ka. Nga igidan na ti panagadal na. Kan ti panagbalin na nga ina. Oliver, Ala, gusto ti drama tayo. Nakababain.
Ado pa iti tao. Ituloy tayong to ijay balay. Maminsan pa'y friend. Kablaawan ka manan. Agyaman ak unay, friend. Kamaudyanan na. Nakagraduarak mo ten. Nalpas amin ang arigat ko iti panagadal ko. One friend. Manula ang abulan, makatay ka iti board exam. May sakan tumatan ama ko na amanursuro. Ay, sapay la ko matakasta, friend. Awan imposible iti kaskan ka, sunshine. Amom insan, nakaragragsakak para ken ka. Insan, Nakaragragsakak ang makakit-kita ken ka ita. Natungpal mo amin ang dagiti arapaap mo iti biyag. Manulaangan abulan, agkalay sa kayo matan ken ni Oliver. uwan nga rod, insan. Kasla, nagbiit ti panawanan niya. Wan nga rod, ang husto laang tapno agkalay sa kayon. Kablaawan da kayo, Oliver kan Sunshine. Agyaman kami unay, Uncle. Agyaman kami, uncle. Sapay la kuma tamataginayon ti ragsak ti binukelyo a pamilya. Agyaman kami, Uncle. Ala, ragragsakin tayo daytoy ana isang sangayan nga aldaw para kada kayo. Ay, congratulations, anak ko. Agyaman kami, nanang. Agyaman kami, Nanang. Ay na, sapay la kumatag na na yun tiragsak yung agasawa, anak ko. Kan ad-upay ti bendisyon adumteng kada kayo. Oh, insan. Apay nga itakalaang. Insan, Sapsapulan ka idi aldaw ti kalay sami. Ngamawan ka. pasensya kan insan. Sana kay may, gaputan na laos ti bain ko. Mabainakan ka, kang runaanan kini Sunshine. Si kakit di mat insan. Anya kumangay ti rumbang apagbainam. Awan rupa nga isarang ko kada kayo. Ha? Mabain na ka talaga, insan. Iso nga itak lang ay may. Pasensya ka na. No itala nga itid ko ti regalok. At to'y ti regalok para kada kayo. Si ka talaga insan. Ang mala, agyaman na ka. Kan insan, di mo kuman panunutan tinapalabas. Napalabas na jay. Panunutan talatan, nga iso tigasat tayo. Insan Oliver, Naangawa talaga ni gasat. Isong aklo ng talatan, insan. Agtalin adlat ta kuma. Tinasayaat kan naragsak, alinangan tayo. Anya nga, Sunshine. Nakasagana ka ka din para itilet mo. Uwan, nakasagana akon. Ngam, madandanagan ak. Ngam amok, rik na dayto iti ag-exam. Kabaalam day ta, si kapay. Apag iso, awan trabaho kita, kaninton kani kadwa. Iso akaduan kang agpasyudad, para iti panagiksam mo. Agyaman ak unay. Awan anyaman na, bakit? Basit labanag day ta. Agyaman ak ha. Naawan ka amang tultulong kanyak. Diyak amon. Di mo ibaga day ta. Isaganam kit din ti bagim, para iti panagiksam mo. Ay na, di ka madanagan insan. Amok akaba alam dayt na. Si kapay. Sapay la ko mga rod, insan. Maipasam dayt na. Dakkel ti panagtalagkukan ka. Si kapay analaing iti academic ti agdanag para iti panagboard mo. Saan lata maliklikan, insan? Adala ta panagdanag ko. Kaba alam dayt ako naktumat. Iso nga awan pagdanagam. Agyaman ak, insan. Ay na, nakaragragsakak lakay. Nakapasakit exam. Kasta ka di? Ay na, congratulations, bakit? Agyaman ako, nay. Naragsakak para kan ka. Kamaudyanan na. May sakan, an-anay a maestra. Saan ko anaragpat daytoy? No saan agapukan ka, lakay? Awan anyaman na, bakit? Naskan nga ron nga agsagana tayo. Tag-celebrar tayo iti panagbaligim.
Uray saanan. Tinapatag, nakapasaak. Saanan anas kan day ta sagasagana. Di ka madanagan, bakit? Siyak ti makaamu iti amin. Para kan ka daytoy. Ragsak kumuten. Asilibraran daytoy. Apagtang iti biyag mo. Oliver, Bay anak amang ipariknakan ka. Nga amin na panagbaligim. Kat pakaragsakak mat. Ditan papagayam, tinaggibusan, te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Angaw ni Gasat. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran. Ganiti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di Masak Bayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserya tayo itaalawas anapauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Simmangpet ka madgaya man anagga po iti pagadalan, Manong. Una din ko. Ayan ka din ni Nanang. Awan mat dito'y balay. Napan siguro iti ayan ti basit aminulaan nyo iti nateng. Di mo ka dinadanon ni disimangpet ka ang nagapo iti pagadalan? Saan mo't, Manong? Agluto ka nga rudan, tasurutak ni Nanang. Amangan no na pan nagsibog iti mula iti basit agar din tayo. Wan, Manong. Nakaluto ako ni tiin na poy. Sige, tama pa anak iti ayan ni Nanang. Kain imbag na pailaang, napanmanan iti garden. Ibagak tumat ka ni Manong Mike asumurot intun sumangpet. Wan, tapagawidat ni Nanang. Amangan no mapasublian kat mabignat. Nanang, apay nga imay kayo, kat nabiit kayo pa'y anagimbag. Agawid kayo, tasyak ti agsibog. naimbaganak mutten anak ko, kabailakon. Saan, Nanang? Amangan no mapasublian kayo. Kasta tinararamid day ditatang, iswa na sa papi musay. Danag mo lakit din ay anak. Sa anak mutten nga gurigor. Basta agawid kayo, Nanang. San abale? Taumay dito ni Mike, apaman ang makasangpat. Ala nga rod, tay naklabaan dagiti uniformiyo. Saan kayong aglaban, Nanang? Maibabad kayo manan. Anya lang nga roden ngay, agtugawak ka dilatan. Agtrabaho kayon to, intunan anay tiin nanayo. Tanggadan nyo pa'y matati pa nagsaksityo. Apay anala daw ka asimbangpat. May saka dagiti naglinis iti pagadalan, Manong. Nasabat ko mat ni Nanang. Naggapo ka no ditoy. Pinagawid ko, tamangan no mapasublian. Di da aywanan ti bagida, kat kanayon dalang arudan nga agsakit. Apay nga ta marigrigat tayo, Manong. Dahil tamot ti damdamagak iti bagik, nukas dyan nga agmay may saak. Agbaliw tupay nga ta ti kasasaad tayo iti biyag, Manong. Adda kada tayo dahi ta, ading ko. No aggagat ito nagsalukag tayo, barang makalungaw tayon to. Apay nga agtutungtong kayo dita suli. Katado pa'y dagiti karton dito nga itulodyo ijayan tilugan. Napaning jaylugan, boss. Urayan mi agsubli. Apay nga urayan nyo pa'y laang. Ipanyon ijay dagiti karton tapno jay lamang ikargan no sumangpot man ang jaylugan. Un, boss. Mapan kami. Dayta katimadi kada kayo at trabahador. No awanan ti pos ang agbantay kasla kayo makabolos ang marabutit. Ibagam kadagiti kakadwam, tagunay kayo. Un, boss. Mapan kami. Sayang ti may susweldo kada kayo. No kasta ti aramid yo. San kakadiunay anaunget kadagiti trabahador?
Di mo ka di makita, nga awan payagbayag at trabahador ta dito'y paktorya ti chichirya. Sadot nagidya trabahador, isong agpapanaw da. Nababala nga ro din ti pasweldom, naungit ka pa'y. Jacket din agungot, no makitak ida nga agtutungtong. Kitaam, pimanaw dagiti lalaki. Babae pa yan ti parabunag kadagiti karton. Ingkagbiro kiti lalaki ang nagagat. Dinalay nga gawit iti nadagsad, tapno saan alugi ti maitangdan kenkwana. Ay, sige. Mapanak man iti ayan dagiti aggargar den. Ta sigurado ang makaawit dagiti iti nadagsen. Wad, may mayat dagiti naruam iti rigat, tapno di da pumanaw adagos. Nagagat nga agpaiso dagiti napanglaw. Nairwam da iti rigat. Nakasusuon ka manan iti timba ang mapan agsibog ijay garden. Ay, anya ngay nga rudmanang, kasapulan dagiti anak ko nga agad adal ti kwarta. Ay, pero bilang arudan arigat mon. Ay, pagsardengam ida, taiso dati agsibog. Kasano da ngay alomong aw no agsardeng da nga agadal? Awan mo't lang te aramaten da nga agtuloy iti kolehyo. Aging ka kabailak, isakad ko ida. Kita man dagiti anak ko. Nagsardeng da. Tawan mo't lang aramaten da nga agtuloy nga agadal. Nalalaing dagiti anak ko. Sayang mat ano pagsardeng ak ida manang. Ay na parparigatem laeng tabagim. Inton na idalit ka. Ad-addan tirigat yu. Sapay la kumaata saan? Anya asapay kumata saan? Awan papanan na no kasta laang ti panagtrabahom. Kita anak dagiti anak ko ti agtrabaho ija garden. Iso asa anak unay amarigatan. Nakarubot ka mo't, papanam. Adamiting adarayak. Saan ka di amagnaka iti ayan dagiti aggargarden? Wen, lumabas sa kijay. No da oras mo, agdamag ka ijay, no da mayat nga umay agtrabaho iti faktorya. Deta talaga ti panggap ko. Apaman amalpas ti meeting ko, mapanakijay. Dagiti ubing pay alalaki, tapno nalakadalaang nga isuro. No nataengan, nareklamo dagijay, kan sapulon da tinangina atangdan. Tingamin kayat mo kat makalaka ka. Di mo kayat ti agparanod. Tapay ko mga iparanod ko tinagbanugak. Naglalainganan ngay dagita marigrigan. Mabalinsamot na naburasan dagiti lubyas, manong. Agburas tayo. No adda maburas tayo, itulod ko ijay kalsada, tainak ilako. Awan ngamin bagas tayo. Kasapulak pa iti kwarta, manong. Pagkatang ko iti project mi. Uray siyak nga rod. Kasapulak mat. Uray ni Josie. Adda kanumat babayadan na. Nagrigat lakit din tibiyag tayo, manong. Nadailako tayo. Masapul ngayon anay tayo ti mapaglakwan tayo. Tapno makagatang tayo ti masapsapul iti kusina. Kanidya pagadalan. Aganos tayo laeng, ading ko. Saan tayo mat sigurong agnanayon akastoy? Agburas takit din, tapno makaaduta. Narunot samot tanda ito isakwa pagkargaan ta, manong. Ang mga numapisang. Saan na bale? Iremedyo ka. Galuta kun ano iso. Saan ka diya kababain? Nurot-rot ti sakwa pangisakuam kadagiti ilakom? Saan mo't ajay sako ti ilakok? Diyay mo't linaon na. Nagpangit ti sako. Ngamno kita ti linaon na. Nagpipintas gaya manatang. Ne, pinunumot ti sako anak ko. Nadagsan Kabaalak, nanang. Isalog kun, tainak ilako. Ay, pasensya kan anak ko. Sikan ti mapanagla ko, tadyak mat makaawit iti nadagsan. Isungarod nga adda ka para awit. Alwadam iti dalan, anak ko. Nadagsan ti awit mo. May mayat sa umay kayo, nanang. No maitulod ko iti ayan tilugan, da kayon ti mapan mangilako iti tsindaan. Tatulungak pa'y ni Mike iti kerden. Alangarod anak ko, tagpalasak pa'y biit. Dagtutubo di tayo iti kalsada. Nakaawit iti dakkel arut-rutas ako.
Dayjay, hindi sunan iti kita. Sarte nga kumain. Barok. Anya kadiday taawit mo? Natang, sir. Ipaninanang ko dya cindaan. Gumatang kayo kadi, sir. Sa nakagumatang iti nateng. Adalayawis ko ken ka trabaho no kayat mo. Trabaho, sir? Agad adalakmat? No kayat mo, agadal kalata. Nga magtrabaho ka kada kami into nagretira ka. Mabalin mo mati agtrabaho iti aldaw, kada glasi ka iti malam. Adda ka di kasta, sir? Adda dito yung syudad ti kasta. Amum ka di ti faktorya ti chichirya dito yung syudad. Kukuak da jay. Anya ka di ti trabaho kajay, sir? Agibunag ka kadag iti produkto. Padasag sa ti trabaho nga ibagbagan ni Mr. Cruz, nanang. Kabailam nga ta, anak. Saan ko mamay sakripisyo ti panagadal mo? Kuna namat mabalin ko kano ti agadal, no agritira at iti malam. Padasam Ngamno saan mo akabailan? Di agawid kan dito'y away kat ituloy mo ti panagadal mo. Nanang, barang makatulong ti sweldo kadag iti kakabsat ko. Basta iunay-unay ko asan nyo abaybay ang ti panagadal yo Dayta ti kapatgan amagunod tapno nasaya at ti masakbayan. Ikarik, nanang. Saan ko abaybay ang ti panagadal ko? Kaano ka nga rod amapan? Inakpay kasaritan ni Mr. Cruz, nanang. Noon niya ti kunana. Inakagpakadak ni maestra, ta umalis ak ijay syudad. Adakan ka dayta, anak ko. Mabalin mo lata ti agsubli ditoy, no madi ijay syudad. Ada kadimot lang nakitam amabalin a parabunag iti kinarton at chichirya. Adda, imbagak nga umay dito yung faktorya no interesado. Ay nga may estudyante, met. Ha? Kasano nga rod ang makatrabaho no estudyante? Ay, sus, di mo man inusar ta utak mo. Ang mga nusadot pay, kat saan ang makaawit itinadagsan. Nakita kiti igit ti kalsada ang nakaawit iti nakalasako anapunno iti nateng. Ha? Kasta ka di? Ang kunamot nga estudyante? Imbagak nga gadal iti malam. Agtrabaho ka data iti agsapa. Adamot pang malam dito ya pagadalan. Agyan kadimot iti quarters nagiti trabahador. Hanya pa'y ngay. Alangan nga ginawid iti rinabii. Katagad adal kat nga rod. Ay, apay, awan lat sabalin anakitam. Asaan aday ta nga estudyante. Apay nga dupay lang dagiti karton ditoy. Saan pa'y mo't anapunno jay lugan nga agi-deliver iti chichirya? San asimrag dagiti kakaduak, boss? Nagikatdan sa kanong. Ha? Apay ang nagikat da? Kasanon ngay dagiti mai-deliver a produkto? Mabayag pa'y ang mabunag ko dagitoy, boss. Awan mo't nga minon dagiti kakaduak. Ay, unay yan. Naladaw laang ti sweldo da, di dan simrag. Ha? Isungag na nayod da na panglaw, tasadot damot ngamin. Aday malisan da, boss. May mayat ka nung kandakdakal ti sweldo. Anya dakdakal? Mamati kamot dita. Day tamad ti kunada, boss. Aganos tayong agtitinulong, anak ko. Napanmat nagtrabaho ni Manong yo, kabayatan nga agad-adal. Tuladak mo ti kinagagat ni Manong, nanang. Oray siyak mat. Trabaho mo ti trabaho, iti unag ti balay. Lulakit di agtitinulong tayo. Saan nga agnanayon ti kinapanglaw tayo. Ikagumaak mo ti makaadal, nanang. Day talaang ti pamuspusan, tapno makalungaw ti tao. No agsalukag, agbiag. Ngam no sadot, awan lat ammokon. Basit mo't ngamin ti garden tayo, nanang. Apay analawa ti garden daan ti Dina. E dito tabasit kada tayo, nanang. Ada nga minsigod agarden ti asawa na, anak. Datayo kat awan nalawa agarden day di tatang yo. No kumasaan anasapa apimusay ni tatang? Saan siguro akastoy tirigat tayo?
Si kakaditi imbaga ni Mr. Cruz nga umayag-apply dito'y paktorya. Siguro madam. Anya siguro. Wano saan ti kayat ko amang ngeg. Di nakita nak ni Sir Ejay igid ti kalsada. Tinamag na. No kayat ko kano ti agtrabaho dito'y, madam. Isu nga imayak. Kunam kanumot nga agiskwela kay ti malam. Kasano ngayon ti panagtrabaho? No kayat yu masapak asumrag, tapno masapak matarungwar, mabalin mat, madam. Basta makumpletong lakit niti 8 nga oras iti agmalam, sakbay nga agretira ka. Awan parikot, madam. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti pamilya ni Tom. May sa abalo ti inana, kat addadwa kakabsat na. Numampay na panglawda, nagagat ken nasaat nga agadal dagiti agkakabsat. Idi nagkita da Tom ken Mr. Cruz nga akin ko ay ti may sa paktorya. Inawis ni Mr. Cruz nga agtrabaho iti paktorya. Napan nga rod ti baro, kat ti asawa ni Mr. Cruz tinakasarita na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. No kayat yu akit, masapak asumrek, tapno masapak pa'y arumwar, mabalin ka di, madam? Basta makumpletong lakit niti 8 nga oras iti agmalam, sakbay nga agretira ka. Awan parikot, madam. Masapak nga umay agtrabaho. Diyak kaya tinabuntog at trabahador. Masapol anapartak na agtrabaho, ken saan asado. Namnamaan niyo, boss. Saan akasadot? Para makita no pundot ako na masaan ka asadot. Sige, magrugi ka nga rudan. Agyaman ak, boss. Agam sakbay na, ayabak ni Janet, tay suro na ken katipagyanan nyo at trabahador, ken ti agbalin at trabaho. Agpada kayo ken ni Janet iti trabaho. Si kagayam ti kabarbaro akadwak dito'y, nga gibunag iti kinarton at chichirya. Nabayag ka ka din dito'y? Medyo. Ay, anya din nadamag ko. Nangag ko ako nanibos nga gadal ka kanumot. Estudyante ka ka di? Wan. Saan ka di nga estudyante? Ubing ka pa'y mat? Manipod simragak dito'y. Nagsardeng akong anagadal. Siyak. Kat nagtulag kami ang masapak asumrek, tapno masapak mat nga agritira. Tapay ang masapak ka nga agritira. Sumrekak iti pagadalan. Ha? Naggagat ka matin no kasta. Uray si ka. Mabalin mo mat ti agadal, tapno sumaya at ti masakbayam. Nagpartak ka na nang ibunag kadagiti kinarto na produkto. Napuno adagos ti dakelalugan. Nalakalaang matatrabaho, sir? Sana ka nagkamalian ang alaken ka kas trabahador ko. Bayam, tawagak ti kumpare ka maestro iti pagadalan yo. Tapno makastre ka adagos nga awan ti adu asapulen daken ka. Agyaman ak unay, sir. Nasingpet da dya kumparek, managtulong ka dagiti naanos ken nasaet nga gadal. Ay na, dakkel nga utang ko kada kayo no kasta, sir. Basta agsingsingpet ka, ken naggaggaget ka ditoy, ha? Namnamaan nyo, sir. Saan ka kadi amarigatan iti kasta? Ang trabaho iti bigat. Kun agadal ka iti malam. No panunutam anarigat, talaga anarigat. Ngam no panunutam analaka,
Saan ka marigatan? Kadagiti amin ang nagtrabaho dito'y faktorya. Si kalang ti agadal iti malam. No kayat mo, padasamat. Mabalin ka diti kasta. Si kamot lang ti mairanod no makaadal ka. Di mo ka di kayat, nga iti masakbayan, kat may sakan to amabigbigbig. Kayat ko ngam awan mo ti aramaten a kwarta. Ti sweldom. Inutam, ta iso ti aramatam. Bilibakan ka. Bayam, panunutak anaimbag, no agadalak. Kaslamayat samat ngagpaiso. Saan asayang ti pagbanugam, no agadal kamat. Jak nutten makitkita ni Manong yu akadwayo ang magmagna dito'y dalan. Napanagtrabaho iti syudad, auntie. May mayat pa'y ti agtrabaho ngam ti agadal. Tapno saan unay matamarigatan ni nanang yu. Tulungan mi ni nanang mi, auntie. Nulakat makaturpos kayo iti high school, mabalinan. Iso ka di nga awan ti pinagtuloy yu iti kolehiyo, auntie. Nalawa mo ti gardenyo. Iso nga rod asaanan ang nagtuloy dagiti anak ko, tapno iso dati mangubra iti garden. Sa balimot kininanang, auntie. Kaya't na nga agadal kami. Ambisyo sakit di ati inayo. Ikarigatan na aton uyan, tipulos adinamot magawat. Imbag tanagsabat ta dito'y dalan. Adda pa ay ayam di tanatayan. Mangtad ka pa'y mankit di ti pagay ayam ko. Anyang ay ayam dayta, ta dumawat ka pa'y kanyak manang. Unay kalakit din aya. Kwarta apakisugal ko ti kayat ko asawan. Na, pangalaak nga ititid ko kan ka. Saan ko adawatan? Utangag. Nasalsaliwanwan ti biyag mo nga may tisyak manang. Awan kwartak. Saan ka di ngagsusweldo ni Tom? Tada trabaho na? Ar-aramaten na nga agadal ti sweldo na manang. Adamat sang kabasit nga ititid na kadagiti addi na. Mabalin ayamat ti agtrabaho nga agadal. Ay, imot kakit di Saan kumat adaw-dawatan ti alaak kumakan ka? Bayadak tumatlaang, angam dinakit din pa utangan. Manong, naibusan ti pad paper ko. Adapay gatangak a project mi. Mapantay jay garden. Inta kitain no at dapay mabalin na burasan na bunga ti lubyas. Intangarod, Manong. Adan sama na rikrik naan ni nanang. Adan nga miniti kwarto na. Amang ano na bannog. Sa nabali tawan mat klase tayta. Agburas tay tinatang, tayin tay isursor. Wen, Manong, tapno makagatang akmat iti papel, kan project ko. Ay gayam, kumusta nga tamatan ni Manong? Kabailan na nga tatag trabaho? Katagad-adal pa'y? Nagagit day jay amanong ta. Sapay ko ma, tadumteng to ti aldaw asa nakastoy ti kinapanglaw tayo. Makalungaw tayon tumatlaang, Manong. Apay nga takastoy ti marikriknak no makitak ni Janet. Anya nga tati kayat asawan da ito'y. Payaming-mingmingan na. Adda ka dirugit itirupang ka. Ha? Awan mat. Nakapagpanunod ka din. No agtuloy ka mutla ang agadal. Kaslangarod kayat ko apadasan. Apay adi mo padasan. Nasaya at matdagiti manursuro iti pagadalan anastrikak. Mabalin ka di akaduan na. Ay katwan Day talagayam. Basta si ka. Mabalin amin. Padasak man matno ka ba ulak? Awan mati inayo akadwayo ita dito gardenyo. Nabannog siguro, auntie. Agmay-may sangamin anang sibog kadagiti ka imulmulaan natang. Tanag-eskwela kami mat. Pudno ka diti imbagana nga agad-adal ni Tom? Pudno, auntie. Agtrabaho iti bigat, agadal iti malam. Ambisyoso kayo talaga. Agpapada kayo amin.
Dakas ka di ti agarapaap, anti? Nulakat ka ba alam, mabalin siguro. Ang nupulos, adi mo mat ka ba alam, dayjay tay kunada nga ambisyusa. Agtagtagain ap anak kariing. Kasta kayo nga agiina. Apay ka di akas lama di ti aldaw mo, anak ko. Apay ka di akas jay ni Auntie Dina, nanang. Nakita na kami ngamin iji garden. Anya ka di tinaramid ni Manang. Adda ka di manen madi nga imbagana. Imbaga na nga ambisyosa tayo ka no? Saan adakas ti agambisyon? No lakit di saan ka nga agaramid iti madi iti padam a tao. Mas daawak lang amin no apay akas jay na. Saan yu latan nga italtalag? Saan yu apakpakitaan iti madi? Ti ubing ana respeto, saan abaybayan ti apo? Uy, nanang, tungpalan mi ti biling nyo. Adda ka di pa'y dagiti dadakkel mo? Adda kanupay. Saan ko nga mo ti ayanda? Anya? Apay adi mo amo ti ayanda? Ubing kami pa'y kadagiti kakabsat ko, idi nagsinada. Addan bukod da pamilya. Ladingitak no nasair ko tiriknam. Impalagip ko kat nga rod. Awan anyaman na. Ubingak pa ilaang idi napasamak kita. Iso at timang kanin ti pusok. No kasta, adda kakabsat mo. Adda, puro da lalaki. Upat da. Agmay-may sakla nga babae. Nagigyanan nyo iti pinanawan da kayo. Iti sidong ni lolo ka ni lola mi. Ita, puro barumbadon dagiti lalaki akakabsat ko. Magusto ak ti panagtrabaho ni Tom. Kanayo na masapa. Nagpartak nga gunggunay. Rumbang laeng tamasuswelduan kat nga rod. Ngem na iduma kadagiti nagbali na trabahador ta. Di mo ka di madlaw. Sa bagay, nadlaw ko ba't ket di? Naasidagdapay iti tomboy ani Janet. Isukano tinangalukoy kini Janet tapno agtuloy mo't nga gadal. Isumat lagaya makanayon dang agkuyog arumwar. Pasaray no agritira da, agkuyog dan adwa. Agsipod tamay may sa pagadalan ti sumsumrakan da adwa. Kasla dabay kat madlaw kon aka ni Janet. Kasla saan mo't una yun alakyon tigaraw na. Anya? Kastamot nga ro tinadlaw ko. Amangan no agayat matan kinito. Naistorya akon ti kabibiyag mi. Agistorya ka mat ay ti kabibiyag ti pamilyam. Awanan ni tatang ko. Nilangan nanang tikad kadwami ijay balay. Ulila kagaya man iti ama. Ay, sanak man ngulila. Ngam binaybayan na kami mat ti amami. Marigrigat kami. Isu nga imbili ni nanang. Nga ikagumaan mi ti agadal. Tapno makalungaw kami iti biyag. Kasta kumamat ti inaramid ti inami. Saan kumamat abarumbado dagiti kakabsat ko lalaki ita? Ipakitam nga uray pinanawan da ka. Makaaramid ka iti nasayaat para iti masakbayam. Agyamanakan ka, Tom. Dakkel tinaitulong mo kanya. Awan pa'y matinaramidak para kan ka? Tingay panangalukoy mo kanyak nga gadal. Dakkelan at tulong mo kanyak. Sikamot lang ti makapasaya at iti masakbayam. Babaan, iti panagsalukag kan anos. Agyamanak, tasimmangbay kay tibiyag ko. Nakargaan yung ti truck, ngam awan pa ti driver. Wan nga road, boss. Sinapsapa mi tinagkarga. Apay nga awan pa'y. Apay nga eh. At niya nga ta tinapasamak na. Aguray tayo, aging gainton madamdama, boss. Amangan mo adala ang nakataktakan na. Awan kayam, anda ka di pa'y amam mo, makayat na ti umayag trabaho dito faktorya. Kaya't kung alaan ni ading ko, boss. Agadal mo't lang kuma. Kasla ka di mutlakan ka, nalaingag trabaho. Uwan, boss. Naruam kami itirigat. Manipod awan day di tatang mi.
Da kami ti agtrab-trabaho. Tultulungan mi ni nanang. Ala, ingka nga rod ayaban ti kabsat mo. Tagtrabaho mo't ditoy. Agadal mo't laeng no kayat na ti agadal. Naimbag man tayo may kapimasyar anak ko. Nabayag mo't basita na di ka nagawid. May kawa kami iti kaawan mo. Mailiwak mat kada kayo, nanang. Ngam, aganos tayo pa, tapno makaadalak. Makapanak ko mamat ijay. Kumusta mat nga ijay syudad, manong? Nasayaat mat ading ko. Kayat ni boss, nga umay kanumat ni Mike ijay, tagadal mat akas kanyak. Pumanaw mat ni manong Mike? Aganos tayo pa, ading ko. Agbaliw mo't lang tibiyag tayo iti masakbayan. Kayat mo kadimat ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam urnungam ti daduma aswildom, ah? Isu ti daduma nga aramatem inton agadal ka iti kolehyo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay.